Тааттатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл 2017 сыллаахха Ытык Күөлгэ тэриллибитэ. Салайааччытынан Маргарита Попова үлэлиир. Чөркөөхтөөҕү уонна Хадаайытааҕы түмэллэр бастакы олугу фонданы хаҥатан саҕалыырга көмө буолбуттар. Билигин биирдиилээн дьон, ыаллар киһи сэҥээрэрин утары уунан эдэр түмэли экспонатынан байыталлар. Чычымахтан төрүттээх Альберт Сафронов бу күннэргэ үһүс улахан булумньутун бэлэхтээтэ. Ол курдук, эрдэ мамонт сототун уонна тааһын уҥуохтарын биэрбит буоллаҕына, бу сырыыга мамонт тиистээх сыҥааҕын уҥуоҕун аҕалан туттарбыт. Мамонт баара оһоҕо түөрт тиистээх. Аллара икки тиистээх, үөһэ икки тиистээх. Онтуката ити сыалайдыы кэлбитэ хаамай сыаннаһан Кадыры күһүн экспедиция курдук оҥорон баран хайаан да көрүүһүкпүт быһыылаах. Холобура баҕар бу аҥаара да буоллаҕына көһүннэҕинэ, улахан да аҥара көһүннэҕинэ, кыра да оҥоро көһүннэҕинэ наһаа улахан историческай сыаннай буолар эбит. Ити туохпут ол хаһыыбыт. Хэп ол иһин була хайаан да баран көрүөхпүтүн наада эбит.